утӑмра куҫ тулли илем. Эс ӑна курма, хаклама пӗлсем. Кашни сывлӑмра куҫ тулли асам. Чунупа туйма ӑна пултарсам. Калас сӑмах ан юлтӑр шӑплӑхра, мӑн кӑмӑллӑх ан хутӑр ҫура. Ырӑ та телейлӗ самант тӗлне пултӑр хаклӑ ентешсемпе йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ ҫырусемпе паллашар. Ҫемье пурнӑҫа пуянлатать, телей кӳрет, килте аттепе анне кӗтсе тӑни чи пысӑк савӑнӑҫ. Паянхи кун вара пирӗншӗн уйрӑмах паллӑ, мӗншӗн тесен юратнӑ аттепе анне иккӗшӗ те 70 ҫулхи юбилей кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑрсене Елчӗк районӗнчи Кавал ялӗнче пурӑнакан Эльвира Михайловнӑпа Николай Пантелеймонович Корсаковсене 70 ҫулхи юбилей ӗҫӗпе чун-чӗререн саламласа нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Тӑван килӗшӳне упрама, пире савӑнтарса пурӑнма Турӑ сире иксӗлми вӑй-хал патӑр. Малашне те пурнӑҫ ҫулӗпе пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнмалла пултӑр. Пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Пирӗн аттепе анне пыл хурчӗ пек ӗҫчен, сар хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ, пысӑк чун-чӗреллӗ ҫынсем. Вӗсем Шупашкар хулинче паллашнӑ. Анне пир-авӑр тӗртекен фабрикӑра ӗҫленӗ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах Аристарх Орлов шуҫӑм ертсе пыракан «Чайка» ансамбле юрлама ҫӳренӗ, гитарӑпа каланӑ. Пӗр концерт хыҫҫӑн паллашнӑ та ҫамрӑксем. 1971 ҫулхи ҫу уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ҫемье ҫавӑрса Кавал ялӗнче тӗпленнӗ. Пӗрлешнӗренпе 48 ҫул та ҫитрӗ, иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Атте хисеплӗ канӑва тухичченех Елчӗкри ял хуҫалӑх техники пӗрлешӗвӗнче водитель пулса ӗҫленӗ. Вӑл ЗИЛ автомобильпе тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе курнӑ. Ыттисемшӗн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Аттене нумай ҫул вӑй хурса тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Хисеп хучӗсемпе чысланӑ, медальсем панӑ. Аттене районта палламан ҫын та пулман пулӗ. Анне тӑван колхозра вӑй хунӑ. Вӑл та яланах малтисен ретӗнче пынӑ. Ӑна та сахал мар хисеп хучӗсемпе, парнесемпе чысланӑ. Аттепе анне юратупа килӗшӳре пурӑнса пилӗк ача ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗрӗн ҫемйисене вӗсем яланах тулли кӑмӑлпа хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Халӗ аттепе аннен ҫичӗ мӑнукпа икӗ кӗҫӗн мӑнук ҫитӗнеҫҫӗ. Вӗсем паянхи кун та пирӗншӗн, ачисемшӗн ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ, май килнӗ таран пулӑшаҫҫӗ. Чун панӑ ҫынсем ҫак ҫула ҫитнине ӗненес те килмест. Пирӗншӗн вӗсем ҫап-ҫамрӑк, аттеҫӗм тата аннеҫӗм. Эпир сире мӗнлерех юратнине, хисепленине пӗр сӑмахпа каласа пӗтерес ҫук. Ҫӳлти Турӑ сире упратӑр, ырлӑх-сывлӑх пиллетӗр. Сирӗн пурнӑҫ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Ӑмсанатпӑр чӗререн сире. Ҫут мерчен пек кӗмӗл тӗслӗ ҫӳҫӗрсем ҫинче выртать тӗтре. Кил тӗрекӗ, атте, чун тӗрекӗ, анне. Йышӑнсамӑр тӑван аҫӑрсен саламне. Сиртен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Сирӗн ҫутӑ сӑнарӑр пирӗн чун-чӗрере. Ҫак кунсенче аслӑ хӗрӗн Наташӑн та 41 ҫулхи юбилей. Ӑна та эпир пурте чун-чӗререн саламласа хӑварасшӑн. Ӑшӑ салампа пилӗк ачи тата вӗсен ҫемйисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкар. Картине тухар-и, юрла-юрла ташлар-и, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвайт. Кӗрекене ларар-и, ыталанса юрлар-и, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларар-и, ыталанса юрлар-и, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫӗ тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫӗ тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Ҫак кунсенче, ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче, пирӗн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр анне, кукамай, асанне, Куславкка районӗнчи Куснар ялӗнче пурӑнакан Лидия Петровна Педесева 80 ҫул тытатчӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе вӑл хӑйӗн сумлӑ юбилейне паллӑ тума хӑйне ят хунӑ Питрав уявӗнче пур тӑванӗсене тулли кӗрекене пуҫтарчӗ. Пирӗн анне Куславкка районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Аттепе Борис Матвеевичпа пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсем килӗштерсе 56 ҫул пурӑннӑ. Ачисене пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма, аслӑ вӗренме пулӑшнӑ. Хӗрӗсем Людмила, Галина, Ираида, Елена хӑйсен пурнӑҫне вӗрентӳ ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Нумай ҫул республикӑри шкулсенче ҫитӗнекен ӑрӑва пӗлӳ параҫҫӗ. Геннадий ывӑлӗ нумай ҫул водитель пулса ӗҫлет. Халӗ ачисем ҫемьеленнӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ пӗр тикӗс килмест, хури-шури те пулать. 2004 ҫулта иккӗмӗш хӗрӗ Галина пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайни те аннен сывлӑхне нумай хавшатрӗ. Анчах пурнӑҫ урапи малаллах кусать. Анне хӑйӗн кӑмӑлне юратнӑ ӗҫпе йӑпатать. Вӑл халӗ те пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Унӑн пахчине тухсан кӑмӑл ҫӗкленет. Мӗн тӗрлӗ чечек ешермеҫҫӗ унта. Эпир тӑван килтен тухса кайнӑ хыҫҫӑн аттепе анне тата аттен аппӑшӗ Валентина шӑкӑлтатса пур ӗҫе пӗрле пурнӑҫласа, кирлӗ чухне канашласа, пӗтӗм ыйтӑва пӗрле сӳтсе явса нумай ҫул пурӑнчӗҫ. Халӗ вара анне вӗсем ҫӗре кӗнӗ хыҫҫӑн пиллӗкмӗш ҫул пӗчченех пурӑнать. Кашни канмалли кун ачисемпе мӑнукӗсене тата кӗҫӗн мӑнукӗсене чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Тутлӑ апат-ҫимӗҫпе, кӑпӑшка кукӑльпе сыламасӑр кӑларса ямасть. Сӑмах май, пирӗн анне нумай ҫул ялта ҫӑкӑр пӗҫернӗ ҫӗрте ӗҫленӗ. Сахал мар ял-йышран та тав сӑмахӗ илтнӗ. Ҫавӑнпа та ӑна пурте хисеплеҫҫӗ. Хаклӑ аннеҫӗм, каҫарсам пире час-часах яла пырса ҫӳрейменшӗн. Эпир сана юрататпӑр. Пирӗн ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑшӑн, кирлӗ чухне ырӑ канашсем панӑшӑн, йывӑр чухне юнашар пулнӑшӑн, пурнӑҫра ҫӗнӗ ӗҫсем тума хавхалантарса пынӑшӑн тайма пуҫ сана. Тата нумай ҫул ырӑ-сывӑ пурӑнмалла пултӑр санӑн. Эсӗ пулсан пирӗн пурнӑҫ тата та илемлӗрех, эпир вара тата телейлӗрех. Салампа ачисем, вунӑ мӑнукӗ, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем, пӗлӗшӗсем. Уттарса таятӑн лашине те, уттарса таятӑн лашине те, ҫуле такӑр майӗпе. Юрласа таятӑн юррине те, чун савӑннӑ майӗпе. Ман лашине ӑҫта тӑратас, алӑкум вӗҫне тӑратмасан. Ман тӑвансене ӑҫта курас та, юри килсе курмасан. Пурҫӑн тутӑр куҫ тулли те, пурҫӑн тутӑр куҫ тулли те, ма ҫыхас мар ҫӳҫише. Ман тӑвансем куҫ тулли те, ма юрлас мар кӑмӑлшӗн. Ҫупкӑм та ҫупкӑм ҫырлине те, ҫупкӑм та ҫупкӑм ҫырлине те, ҫиес килсех тӑрать-ҫке. Чунӑма тулли тӑвансене те, курас килсех тӑрать-ҫке. Ҫӳл ту ҫинех парасси те, ҫӳл ту ҫинех парасси, парассинчен анасси. Тӑвансем патне килсессӗн те, килессинчен каясси. Тӑвансем патне килсессӗн те, килессинчен каясси. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Паянхи илемлӗ кун эпир хамӑрӑн аннене, кукамая, асаннене, ват кукамая, чи лайӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑра Зоя Петровна Арсентьевӑна 85 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Аннемӗр 1934 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Кӗрекаҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унӑн шӑпи ҫӑмӑл килмен. Ҫичӗ ҫултах ашшӗпе амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑчӗ пулнӑ самантра вӗсем пиччӗшӗпе пӗрле ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Вӑрман та каснӑ, тырӑ та вырнӑ. Пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑман. Вӑхӑт иртнӗ, анне те хӗр шутне кӗнӗ. Сӑпайлӑ та ӗҫчен, кӑмӑллӑ хӗре кӳршӗ ял каччи Анатолий Арсентьевич Арсентьев кӑмӑлланӑ. 1959 ҫулта Вӑрнар районӗнчи Уйкас Явӑш ялӗнче ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ ача ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Мӑшӑрӗпе иккӗшӗ мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Вӑрнар районӗнчи Уйкас Явӑшри Ульянов ячӗллӗ колхозра вӑй хунӑ. Аннене темиҫе хут та хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятпа савӑнтарнӑ. Шел те, 1994 ҫулта аттемӗр пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Йывӑрлӑха пӑхмасӑр анне ӗҫе кӳренчӗ, кӗҫӗн хӗрне те вӗрентсе кӑларса ура ҫине тӑратрӗ. Халӗ анне аслӑ хӗрӗ патӗнче ачисемпе, мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнать. Зоя Петровна Арсентьевӑна 85 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Улӑпӑнни пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, тӑнӑҫлӑх тата телей сунатпӑр. Юратса Александр Арсентьев мӑнукӗ шӑранракан юрра парнелекенсем Ирина, Лиза, Надежда хӗрӗсем, Владислав ывӑлӗ, Эльвира кинӗ, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, пур тӑванӗсем. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, пӳрт алӑкне уҫса хурать. Ирук юртать пуҫне ухать, ҫулне кӗске тума васкать. Ирук юртать пуҫне ухать, ҫулне кӗске тума васкать. Васкаҫҫӗр сукмаксем. Йывӑрлӑхра ан сутчӑр юлташсем. Кашни самант упрантӑр часра. Телей курас кашни ҫӗнӗ кунра. Мӑнаҫлӑ, аслӑ юханшыв пӗчӗк ҫӑлкуҫран пуҫланать. Ҫутӑ телейлӗ пуласлӑх вара пӗчӗк ӗмӗтрен. Ӗмӗтленӗр, туссем, ӗмӗтленӗр. Кашни ҫӗнӗ куна ҫӗнӗ ӗмӗтпе пуҫлӑр. Ҫывӑх ҫынсене хакласа пурӑнӑр. Енчен те эсир хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире, тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.